He mahi nui tā ngā kaiwhakapāho i te wā pōti, arā mā rātou ngā pātai uaua e tuku, mā rātou hoki ngā kaupapa nui e whakatairanga. Engari pea ko te mahi nui ko te whakakōrero i ngā kaiwhakataetae. Koirā te mahi a ngā reo irirangi Māori. Ko te reo irirangi o Ngāti Porou tēnei te reo tuatahi o te rerenga o te rā. E whā ngā reo irirangi o te rohe pōti o Te Ikaroa Rāwhiti. He wero nui kai mua i a rātou, ko te akiaki i te iwi Māori ki te tuku pōti. Koirā mātou te reo irirangi o Ngāti Porou e try ana kia kia kīkī ngā ngā kete kōrero i ngā āhuatanga e pā ana ki te tōrangapū, ka whai hua mai ngā kaipōti mēnā ka pōti rātou. Kai te hīkaka ngā kaipōti i runga i ngā reo irirangi, engari he aha nā kaupapa nui kai mua i te aroaro o ērā e are taringa mai? Ko te take o tēnei wā ko ko te ko te hinu kua maringi mai ki roto o Tangaroa. Tērā te kaupapa nui i te rohe pōti nei, arā ko te taiao. Kei te māharahara ētahi tēnā pea ka kore he he koura, he kina, he pāua mō te Kirihimete, me te pouri o te ngākau o tēnā, o tēnā, kua, kua tūkinotia ngā kāpata kai pērā te kino. Kai te haere pēhea ngā kaitono a ngā rōpū? E toru noa iho rātau tērā pea ka whai hua ki Te Ikaroa Rāwhiti, arā nō Ngāti Porou te katoa, ko Horomia, Raihānia me McClutchie. He kanohi kitea ki runga i te marae, ki ki roto i te whānau me kī, ki ngā hui aharanga, ki ngā tangihanga, ētahi he puku mahi, he nui ngā mahi kua oti rātou ki roto i te wā kāinga nei. Kāre he whakapāohotanga reo irirangi hei te pō te kōwhiringa pōti. Ēngari hei tā Erana Keelan Reedy, kai te whakarite rātou i a rātou anō mō ngā rā ā muri ake. Ngāhuia Wade, Te Karere.